phun ah khan ti vekin a khaikhawmtu bik cabu i a pakhatnak le a netnak kha a si ding i, cule thukam thar thaw in pehtlaih kan tum ding timi te kha mitui kan rak sim awkmi a si i, a lut zo khan cun an tam sawn nan. A si le kha, Joshua bung 1 ah khin caan kan vun hmang hmaisa ta ding i, a pakhatnak ah khin hi Joshua cabu hi Moses i cabu panga kan ti mai pei ti. Moses cabu panga, Genesis ihsin Deuteronomy, dan peksalnak tiang khami ṭheh i ra a si. Cu lawng men a si loin amah Moses aiawhtu khal a si. Hrekkhat cabu cu ka vun lo hlawm ta ding i, hrekkhat cabu khi cu a san zo khin an hla aw zet nain naite ah in ret sak. Tahṭhimnak ah tu ah Ezra cabu ti, tu Ezra cabu tla khi kan Bible ah khuimi kiangah in ret sak ti le cu, san siarnak kiangah in ret sak ti. Cule san siarnak ah cun siangpahrang thuhla pawl kan thei. Cun Job tla khi Sam kiangah in ret sak ti ve. Asinain Job tla cu khi Genesis san i minung a si cu vek do. Cun Ezra a si le khi na Babylon sal an tan hnupi, an luat hnupi san minung a si. Cucing khin naite ah in ret sak. Asinain tui Joshua cabu lawngte cu hi Moses sangtu a si vekin Moses i cabu kiangah khan kan run hmu cih. Cun hi Joshua cabu onnak ah tla khin amah Moses thuhla kha kan run hmu. Tio, nan vun hmu cih ding i, Bawipa riantu Moses a thih hnuah, maw, Bawipa i siahhlawh ti khalin kan ti thei. Khami kha kan run hmu cih ding i, cun pakhatnak ah cun hi Joshua bung 1 le bung 24nak i a tum tukmi cu Pathian i thutiam kam kan ti mai pei ti. Pathian i thutiam kam kha rinsan tlak a si, kan ṭhumawknak ding bikmi a si ti kha kan hmuh theimi a si. Cule hitawkah Pathian i thutiam kam kiang a um cihmi cu funeral service lo le thumawknak kha, thuhla kha a si. Yo, cunah vun zoh uhla, Pathian i siahhlawh a thi ti kan vun hmuhnak ah khin Pathian i rinumnak khal kha a run hmu a si. A pakhatnak ah ka run siar ding i, ka siahhlawh Moses cu hleice cang 2nak in a thi zo a ti. Nangmah le Israel mi zate nan timtuah uhla Jordan tiva nan tan pei i ka lo pek dingmi ram ah nan feh pei kha. Ṭha tein kan ruah a si le khatawk ah ziang kan hmu ci. Moses kha a thi tio. Moses a thi timi cu Israel mi hrangah siseh, a hleice Joshua hrangah siseh, riahsiat umza a si. Ziang ruangah an kaihruaitu ropi nasa bik maksak bik a si. Cun Joshua hrangah cun a rual ṭha tuk kha si. A sayapa, amah training petu a si. A naihniam bikmi pa a si Joshua hrangah cun. Cumi kha um nawn lo. Asinain kan Pathian nih kha Moses a thih ruangah khan ṭap uh, riahsia uh ti lam ah ziangmi in si a vun peh ci. Ka lo tiamkammi, ka lo pe ding ti ka timi khami ram ah khan va feh uh. Jordan tiva nan tan pei ti ci. Cumi cu ziangmi a si. Moses a thi nain ti tluk khi si. Moses a thi nain ka thutiamkam hi rinsan dingin, pawk dingin a nung a um lai ti a si. Kan theithiam tio. Curuangah hi mithi thihnak thuhla in simnak kiangah thi thei lo, thleng aw thei lo, rinsan ding um ringring Pathian i ṭongkam kha in telhsak cih ti a si. Ka run dot sal ding. Moses Israel pawl hrangah cun sa ṭhu lu mei ah to khawng sawng kan ti mai pei. Aiawh theih lo hruaitu, irreplaceable leader. You cannot replace him. Tio, he is the greatest leader kan ti pei cu. Tio, hruaitu, hotu ropi bik kha a si. Siangpahrang an duh bikmi lakah cun Israel thuanthu ah cun zo si? David kha si. Ca hruaitu ropi bik an ti le cu Moses kha si. Ai awh theih lo. Hruaitu Moses a thi nain Pathian ih ṭongkam kha pawk ding, rinsan ding, thlun ding a um lai si. Cumi te khi thupi tuk. Hiti khal in kan ti pei. Tuni ah kan kawhhran zong khal si thei, kan innsang zong khal si thei, in duhdawttu lo le kan rinsanmi kan pa, kan nu, kan rualpi, kawhhran hruaitu an um nawn lo ding. Thihnak zong in maw an um lo thei, lo le transfer, hmun dang ih ṭhawnnak zong in maw an um lo thei. A phunphun um lo ding. Asinain rinsan dingmi kannih Khristian cun Pathian thu kan nei ringring si. Cui Pathian thu cu thihnak leng tiangin rinsan a theih. Moses lengah Pathian thu rinsan a theih vekin kanmah ih bulpak ih thihnak leng khalah khin Pathian thu cu rinsan a theih. Curuangah Jesuh ih ṭongkam pakhat te kan vun hman si le, in zumtu cu thi khal sehla a nung ding a ti. Mak taw, thi khal sehla, khatawk ih thi timi cu taksa thihnak. A hnuai ih, a dung ih a vun pehmi nung timi cu nunnak taktak, kumkhua nunnak thuhla a sim si. Curuangah Paul in kannih zumtu kan thih tikah ziangtin a ko? Itthat a ti si. Muhil. Tio. Itthat. Kan sungkhat unau, kan duhdawtmi an itthat tikah khan kan thin a phang, kan ṭap ciamco maw? Ṭap ciamco lo si. A ngaingai cun kan fale an itthat tla cu zoh mawi kan ti tuk, zoh nuam kan ti tuk. An itthat lo ding kan phang, itthat hrih seh, itthat hrih seh kan ti. Mi tute a tla. Ka fanu in ka fapa a ṭhang tikah a nu nih a kawk. Iangah so itthat hrih seh anih cu ka ti si, a ti. Itthat timi kha a mawi tukmi, zoh nuam tukmi si nu le pa hrangah. Curuangah kan Pa a simi Pathian, Thlarau lam in hringtu, Thlarau Thianghlim Pathian, in duhdawttu Jesuh Khrih hrangah zumtu kan thih hi thinnat ding a um lo ih colh hahdamnak a si. Cucu ziang ruangah? A ṭongkam ruangah a si. Rinsan tlak Pathian thu ruangah a si. Ih kan run zoh leh ding ih, amah Jesuh Khrih thawhsalnak, tunaite khalah thawhsalnak, thosal kan lawm cio ding kha thawi pehpar awk in malte tla kan run zoh leh ding ih, cumi kha a pakhatnak sisehla, ih, the promise of God and the first funeral kan ti mai pei hi cabu sungah. Hitawk ah funeral pathum, pali a um ding. Funeral timi cu phum pathum, sorry, pali um ding. Cu a pakhatnak ih phummi cu Moses a si. Ih a phumtu cu amah Pathian a si ko. Asinain cumi phumnak kiang ih thupi zetmi cu Pathian ih ṭongkam, Pathian ih thutiam a si. A hleice in hitawk Joshua cabu ah cun ziang si Pathian ih thutiam cu? Kanaan ram, Kanaan pawl ih ram nan co ding ti kha Abraham, Isaac, Jacob hnenah siseh, cun Moses hnenah siseh a simmi kha a si. Thutiam kam dong hmaisa biktu an um nawn lo. Asinain dong sawngtu pawl an um lai ih cutiin tiamkamtu Pathian in ti a dong hmaisa biktu um nawn lo khal sehla, a tiamkamtu amah Pathian a nun ringring, a dam ringring, a cah ringring, a fim ringring, rinsan tlak a si ringring ih ruangah khan ina cutiin Jordan tiva nan tan pei, ka lo pek dingmi ram ah nan feh pei, tiin a tinak kha a si. Okay. Asile a pahnihnak ah cun cang 1 ihsi in cang 4 thotho ah kan hmuhmi cu Pathian ih thutiam kam ih a nunnak, a cahnak kha a si ding ih, kha kha cu mitui ka run relmi khalah khan a um zo ih ka run rel tam nawn lo ding ih, hmaisa ih kan zohmi cu phum ih umnak le Pathian thutiam kam. Pathian ih siahhlawh cu phum in a um, a um nawn lo, asinain Pathian thutiam kam cu a rinsan ding a um ti kha si. Cun cang 1 i cang 4nak ahcun ziang si ti le cu Pathian i ṭongkam, Pathian i thutiamkam kha kan hmuh leuhleuh, kan hmuh leuhleuh tikah khatawk hmang ihsin kan zir theimi cu Pathian i thutiamkam hi cu a nung ringring, rinsan ding a um ringring a si ti kha run sim ka duhmi sisehla, a pathumnak ah kan ti mai pei. Hi tawk Joshua bung 1nak sung ihsin a tlangpi thu in thazaang kan lak theimi cu Pathian i umpitnak hi ziang kan ti pei, kan thazaang a si. Kan hnemawknak bik, thazaang kan laknak ding bikmi a si. Pathian i umpitnak hi. Curuangah ka rel ṭheu in nan thei men thei i John Wesley in a timi ziang si. Immanuel hi a ṭha bik miangmo e, a ti si. Immanuel ti cu Pathian kan hnenah um timi kha kan nung khalah ka rel zo, hi cu ka rel tam nawn lo ding. Moses khal in Bawipa in umpi lo ding, in fehpi lo ding si ahcun hi hmun in kan ṭhawn nawn lo ding ti si. Joseph i nunnak khalah a hlawhtlinnak i muril bik cu Bawipa a hnenah um, Pathian a hnenah um, Jehovah a hnenah um ti kha si. Joshua, sorry, Genesis bung 39 nan zoh le thawng inn khalah, Potiphar inn khalah Bawipa a hnenah um tikah a hlawhtling vivo ti kha kan run hmu. Cun David a hlawhtlinnak si le a hleice in Samuel uk khat bung 18 a si in ka thei. Voi tam zet kan non hmuhmi cu Bawipa in David a umpi ruangah a hlawhtling, a hlawhtling, duhdawttu a nei, duhdawttu a nei. Bawipa in a umpi, Bawipa in a umpi kha thupi tukmi a si. Cun Joshua hinah cabu tuini kan zohmi khalah a hleice in cang 5, cang 9, cang 17 te kha ka run siar ding. Na nun sung hmuahhmuah ah zohman in an lo neh lo ding. Moses hnen i ka rak um bangtukin na hnen khalah ka um ding. Ziangtik hmanah ka lo tanta lo ding i ka lo hnong lo ding kha, tanta lo ti khal kha umpitnak thotho a si. Moses hnen i ka um vekin ti kha a si. Cun cang 9nak ka run siar ding i, cak zet le ralṭha zet in um aw ti i thu ka lo pekmi cu ziangtik hmanah hngilh hlah, ṭih hlah, na thinnau hlah, ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kipah ka lo umpi ding. Umpi. Cang 17nak ah ziang kan run hmu hrih ti le cu Moses i thu kan thlun vekin himi cu Pathian i ṭongkam si nawn lo. Zo i ṭongkam? Israel hotu pawl i ṭongkam. Zo hnenah amah Joshua thazaang an peknak kha si. Yo, a tlun i ka siarmi cu Pathian in Joshua thazaang a pe. Ziang ruangah thazaang pek? A ṭih cu. Ṭih lo sila Pathian in ṭih hlah, na thinnau hlah ti ke maw? Ti lo ding. Anih Pathian cu mi thinlung theitu si cu. Ṭih lo pi, thinnau lo pi, ṭih hlah ti awk lah ti lo ding. Si lo maw? Curuangah a ṭih. Mi tu kan rel ve, ziang ruangah a ṭih si pei? Pakhatnak ah a sa ṭhumi, a replace mi leader, hruaitu Moses a si tlat cu, Moses a nasa tuk cu. Cumi aiawh ding a si ding kha cu ol lo. Cu lawng si lo in Israel mi a tam zawng khal in an tam. A pahnihnak ah hruai har zet an si Israel mi pawl cu. A hmu thluh. Ziangah Moses kiangah naihniam tein a ummi a si. Moses i thinheng khal a hmu, thu an ngai lo ruang Israel pawl. Cu a hruai har zet mi pawl vun hruai dingah a thin a nau. I tha nau kan ti sawn pei. Cumi ruangah Pathian i ṭih hlah, ralṭha zet in um aw a ti leuhleuhnak kha si. Khatawk a ralṭhat a hleice in thinlung lam ralṭhat. Cu ralṭhatnak ding zawng kha a tlunah kan zoh a si le cu Pathian thu thlun ding khal i ralṭhat cu. Yo, curuangah khan, tahṭhimnak ah cang 9nak ah cak zet le ralṭha zet in um aw ti thu ka lo pekmi cu ziangtik hmanah hngilh hlah, ṭih hlah, thinnau hlah, ziangahtile Bawipa Pathian um ti. A tlunah a si le cu cang 7 ah Moses i a lo pekmi thukham cu kim tein thlun dingah kha Pathian thu thlun dingah cak zet le ralṭha zet in um aw ti si cang 7nak hi zo. Cak zet le ralṭha zet i kan umnak ding khi mi thongnak ding le mi tawhnak ding le khatin in rel sia ti aw, kei khal ka rel sia ve ding, mi lakah i ṭhuai ka ṭhua ve ding khati zawng si lo ralṭhat kha. Hitawk Pathian in Moses, sorry, Joshua hnen i a fialmi cu Pathian thu kim te thlun dingah cak zet le ralṭha zet in um aw ti si. Pathian thu thlun dingah hin cah le ralṭhat a ṭul. Khatawk i cah le ralṭha ti cu hleice thinlung lam si, zumnak ṭhum aw. Hahdam zet in. Yo, hiti vun zoh ahcun, ka tonak ding cu hling a si ual. Asinain Pathian nih, "Hinah to aw," in ti cun ka to mai ding ti vek kha deuh thaw kha a si. Khalam cu kan run rel tam lo ding i. Hinah hmaisa ah Pathian in voi hnih, "Ka lo umpi ding, ka lo umpi ding. Neta cun Pathian in zo a hmang, Israel hruaitu pawl a hmang e, iang tiin an ti, ti le cu. Cang 17 ka siar sal ding. Moses i thu kan thlun vek thotho, na thu kan thlun ding. Bawipa na Pathian cu Moses hnen i a um bangtuk in na hnenah um hram seh kha. A muril bik cu Pathian i umpinak kha a si. So, Joshua hrang i hitin tlan kan ti pei. Joshua hrang i leadership qualification i thupi bik mi cu Pathian in umpi lo ti a si. Pathian in a umpi si hnu hnu cun a qualify top si bai. Ina kan hmuh theimi a si. Cun ka run nawn cih ding i cang 7 cang 8 ah khan pakhat kan hmuh thei hrihmi si ziang si ti le cu, ina Pathian i ṭongkam kha central bik a si, a muril bik a si ti kha kan hmuh theimi a si. Cang 7 cu ka run siar zo i cang 8nak ka run siar pei. Thukham cabu cu hngilh hrimhrim hlah, a sung i nganmi bangtukin na nun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw. Cuti na tuah le na ṭhangso ding i na tuahmi hmuahhmuah ah na hlawhtling ding ti kha si kha. Hitin kan vun ti mai pei, kan theihthiam theinak dingah. Joshua hnenah Pathian a thu a tiam, a tiammi ziang si, ka lo umpi ding, ka lo umpi ding, ka lo umpi ding. Pathian in a umpi theinak ding i thupi tukmi ziang si, amah Joshua lam in ṭuanvo a nei ve. Cucu Pathian i fialmi, cucu a thupek thlun, a thu ruah kha si. Yo, a thu na ruat ding, cumi khan na thlun ding, cule na hlawhtling ding. Hlawhtlinnak lamzin i a thupi bikmi cu hitin kan ti mai pei. Pathian i umpinak. Pathian i umpinak iang tin a ngah ding. Amah Pathian lala na sim. Ka lo umpi theinak dingah cun a ṭha zawngin ka lo umpi theinak dingah cun ka thu na thlun ṭul e. Ka thu cu tu lawlaw si ahcun Moses i nganmi cabu panga kha si. Ti tluk kha si. Yo, khati cun a sim cia lo nain hihi tu ahcun Joshua san ah khan Matthai um hrih lo. Joshua san ah khan Sam um hrih lo. Joshua san ah khan Malakhi um hrih lo. Curuangah Moses i cabu panga kha Pathian i pekmi kha a si. Cumi kha na siar ding, na ruat ding, cuvekin na nung ding, cule na hlawhtling ding ti kha a si. Cule sim vekin cang 7 cang 8 ah khan kan ṭongkam kan hmuh tammi cu Pathian i thukham, Pathian i thukham, Pathian i ṭongkam. Tin Jehovah i ṭongkam kha si. Ruangah cumi thlun ding. Culawng si loin hi Joshua bung 1nak ah duh um zetmi cu biangmi ti le cu cang 12 in 18 karlak ah ka khaikhawm zawng kan ti ka aw. 12 in 18 karlak ah khin Pathian i fale pawl an lungrualnak kan hmu a si. Israel mi pawl an lungrual zet. Se hi tawk hi lungrualnak cu lungrualnak ṭha a si. Lungrualnak paohpaoh hi lungrualnak ṭha a si lo. Tahṭhimnak ah a lar bikmi lak i tel cu Babel lungdawl kha nan vun mang tio. An lungrual maw? Lungrual. Asan zo duhdan kal in an lungrual. Pathian duhdan kal in an lungrual a si. Pathian duhdan kal i lungrual kha cu ṭih a nung tuk a si. Tunaite ah, tunaite ka ti kum khat cu liam zo. Cunah Kawlram i si Doctor a zir i American local church pakhat ah crusade ka tuah i camping sawn si. Mino camping ka tuah i cunah zarhpi ni ah khan caan in pe ve ve. Anih kha cu ti vekin mikhual dinhmun in an pe i na thusim ngai cia cu si lo nain a rawngbawlnak thu a rel tikah ziangtin a ti, kannih cu kan lungrual hi kan duh i lungrual theinak dingah cun tidai thu kan rel lo a ti. Si tidai thu ti ziang si, baptism sim duhmi. Cun ziang thu kan rel lo a ti hri ti le cu Bawipa zanriah thu tla hi kan rel lo a ti. Cun ziang kan rel lo a ti hri, ni thu kan rel lo a ti. Ziang ruangah Zarhte ni khawm duh pawl tla kan hnen an tlem theinak dingah Zarhte ni khawm duh ti cu kannih khal kan khawm kho ve, sim duhmi cu ziang si, Sabbath kan ti mai pei. Tim cun Sunday ti thupi le Sabbath ti thupi pawl kha kan lungrual theinak dingah cun kha pawl kha kan rel lo ti khan ti tampi lakah khami zatte ka run highlight ding i. Cui a run relmi pawl cu Bible i ti thupitmi le a si, Jesuh i ti thupitmi le a si. Baptism thupi tuk, rel ding rori, buaipi ding rori. Bawipa zanriah thupi tuk, yo. Kan hmang ti men hman si lo, kan hman dan hman a thupi. Baptism khal kan co ti men hman si lo, kan co dan le zo nih a co ding ti hman a thupi cu, cu kan rel lo ding. A idea ziang si. Pathian ih thu ih a ti thupitmi ti thupi lo khop khin kan lungrual tlang ding. Ti tluk ka si, cuticun na ṭong lamlam lo e, nan ka sim duhmi cu nan theithiam. Cunah lungrualnak pohpoh khi a rak si lo. Pathian duhdan kal, Pathian thu thawi kal aw in, Pathian ih ti thupitmi thupi lo ter in, Pathian ih ti thupit lomi ti thupitnak in lungrualnak hawl hi a theih. Cucu ṭihnung zetmi si. Asinain tuiṭum ih kan hmuhmi lungrualnak hi cu a ṭhami lungrualnak a si. A tawi zawng in kan vun rel a si le Pathian in Moses aiawh ih Joshua a hrilmi ih fialmi pawl ih cumi thlunnak dingah an lung a rual. A pakhatnak ah cun an lungrualnak cu cumi si mai sehla, a pahnihnak an lungrualnak cu ziang si ti le cu pakhat le pakhat bawm aw, ziangmi bawm aw dingin Bawipa ih thutiam kam ram a laknak ah khan an bawm aw ding kha si. Cucu a hleice Reuben le Gad le Manasseh a hrek pawl kha Jordan ih nisuahnak lamah ram an lak cia zomi an um deuh. Nan vun mang ding. Tu kha Jordan khat lam ral, cucu Jordan ih western part an thleng, nitlaknak lam an thleng. Cucu lak hrih lomi a si, Jericho pawl tel khan bung hnihnak ah an thleng thla ding in an theih kha. Lak cia zomi pawl in kannih kan ram kan ngah zo, kan lak dingmi tiin daitein an um lo ih, aw, Bawipa ih in tiamkammi ram zatin kan la hrih lo, kan unau pawl kan bawm ding ti khan lungrual zetin Pathian ih thutiam laknak dingah, Pathian ih thutiamkam ram ti lungrual zet ih ngah theinak dingah an ṭankhawmnak kha kan hmu a si. Cu lawng si loin thupi sawn ah mitu ka rel zomi Moses aiawh ih Pathian ih hruaitu ding ih a pekmi Joshua thazaang peknak dingah, a thu lunnak dingah an lung a rual a si. Cucu Bawipa ih duhmi lungrualnak a si. Cumi cu a mawi zetmi a si. Kha zat te lawng bung khat cu kan run khaikhawm pei. A si le kha ka rel kha Joshua cabupi khaikhawmnak ah bung khatnak le bung 24nak kan run hmang ding ka ti kha. Bung 24 ah kan jam pei. Cun bangawknak te an nei bet tikah khan bung 24nak ah bung khatnak ih kan hmuhmi te thotho kan hmuhmi cu ziang si ti le pakhatnak kan relmi cu Pathian ih thutiam kam. Cang 1 ihsin kan run zoh lo ding ih a ṭhenletnak lam sawn kan zoh ding. Cang 29 kan ti mai pei. 29 in 33 karlak kha kan run zoh hmaisa ta pei. Cunah ziang a si ti le cu Pathian ih thutiam kam le phumnak pathum kan. Hmaisa bung khatnak ah cun Moses a thi ruangah phum a si, phumtu cu amah Pathian a si. Tu ṭum ah cun zo si thi ding? Joshua, Joshua cabu neitu bik, ngantu bik lo le minta bik minung dan ah, kum 110 a kim ah a thi ti kan hmu. Cule an phum ti kha cang 30 ah kan hmu. Cu ṭheh hnuah zo si phum a si ti le cu, Joshua, sorry, Joseph ih ruh zo si lo, ziang kan ti sawn pei. Joseph ih ruh kha phum a si. Yo, cang 30 le cang 2. Cun netabik ah phum a simi cu ziang si, Aaron ih fapa Eleazar, puithiam sang, the high priest, kha kha a thi ih phum a si. Nan hmu tio, pathum kha phum a si. Cuih phumnak ah khin Pathian ih thutiam kam rinsan tlak a sinak lo le a nunnak, Pathian thutiam kam hi a va nung ve, rinsan a va tlak ve ti kha kan run hmu. Tampi lak ihsin pakhat te run zoh ka duhmi cu hmaisa bik ah Joseph ih ruh te kha siseh. Maw, vun zoh hnik uh. Cang 30 cang 2 ah Egypt ram ihsin Israel mi pawl in an kenmi Joseph ruh pawl cu Shechem ah an phum. Cuih an phumnak hmun cu Shechem ih pa Hamor tesinfa hnen ihsin Jakob in ngun tangka 100 in a leimi a si. Joseph tesin ro ih an comi a si. Kha. A pakhatnak ah mak lo te si nain ziangmi si run sim ka tul le Jakob in ngun tangka 100 in a lei ti kha kan hmu tio. A leimi a si ko. Asinain Kanaan ram ih ziang ka ti pei, hmun fate takte kha a lei. Zinang zong kan rel le khai a leimi kha Pathian ih thutiam kam a pu hnenah, Abraham hnenah a rak thawkmi, cun a pa Isak hnen khalah a sunzommi Kanaan ram, tu nan umnak ram hi ka lo pe ding ti bawmtu sangka onsaktu ah a si ve. Kan theithiam te aw. A lei an leimi cu si ko e. Asinain Pathian in ka lo pe ding a timi thutiam kam sangka onnak a si. Khalam cu kan rel tam lo ding. Cu aiin Joseph i ruh thu kha kan vun zoh hrih pei. Joseph i ruh cu khuiah kan hmu? Genesis Semtirnak bung 50 ah khan ka vun lo siarsak ding i kan hmu thei. Cunah ziangtin ti ti le cu a thih zik zawng te ah a cah tami a si. Cang 25 in ka run siar ding. Joseph thuhla le a ruh thuhla. Semtirnak bung 50 cang 25 in. Cule Joseph in Israel i fapa pawl cu siatcam in thu a kamter i Pathian in a lo veh caan a thlen i hi ram ihsin, hi ram ti cu Egypt aw, hi ram ihsin a lo suahpi hai tikah ka ruh nan lak pei i nan fehpi pei, tiah a ti kha. Cucu a ruh lak ding kha a fial a si. A ruh lak ding i khuitawk ah hi ram ihsin, Egypt ram ihsin ti tikah khuitawk ah anih cun Pathian i pek dingmi ram kha a cuan a si. Tio, amah cu Egypt ram ah a thi ko nain a ruh kha ka ruh te tal a tangsun kan ti mai pei, ka taksa ka vun pawl cu a hlo ding. Egypt ram ah khan leilung pawl thaw in an rawi a ding maw lo le, ziang kan ti mai pei, sunhrul in ei ding maw, ziang khalam cu um lo nain. Asinain a tang dingmi kan ti mai pei, a tang dingmi cu a ruh kha si. Cui a tangsun te kha Pathian i pekmi ram i a thlen ding kha a duh a si. Cule, cumi kha a duh ti men hman si loin, cumi a duh timi hlanah ziang a um. Pathian i thutiam kam in Joseph kha a uk ti ai, a influence, a ciah neh ti ai. Kha hitin kan ti mai pei. Joseph i a thih zik zawngah Joseph i sung le kua pawl kha Egypt ram ah thupi, milian, yo, sungkua hrihram ṭha an si. Cuvek te nan thei maw, hrihram ṭha? Susana. Hrihram ṭha an si. Cucu ziang ruangah an hnaṭuan thaw i milmi, remmi hmun ṭhapi an nei. Goshen timi hmun. Yo, annih cu ran khal, ran nei an si, ran nung cattle nei an si, tuu khal hna an si. An neihmi pawl an karh theinak dingah, an pum cawm awknak ding i hmun ṭha bik kha Egypt ram thunei biktu in a pe. Minung khal an karh, culawng si loin ka ti vekin mi thupi bik Joseph i sung le kua dinhmun an si. I Joseph a thih zongah. Yo, an hrihram a ṭha. Milian an si kan ti mai pei. Minung thei an si. Asan Joseph kha vun ruat uh. A thih zik zawng i mawngtu kha amai thuneihnak a si lo. A thih zik zawng i a nun ciah nehtu kha an lennak a si lo. An umnak hmun ṭha zet Goshen khal a si lo. A thih zik zawng i a nun mawngtu, ciahtu, influence tu cu a liamcia kum tampi i Pathian in Abraham, Isak, Jakob hnen i thu a tiamkammi Pathian thu kha si. Kan theithiam tio. Cumi khan a nun kha a ciah neh tikah duhthu a sang. Pathian i thu ihsin duhthu a sang. Kan theithiam tio. Pathian i thutiamkam parah dingin, Pathian thutiamkam rinsannak thaw in hmailam kha a cuan i, aw, tu ahcun kan dinhmun ṭha zet nain, tui kan dinhmun hin in mawng hlah, i uk hlah seh. Cu ai a liamcia kum tam zet i Pathian i thutiamkam in ka nun luah seh tiin Egypt ram ihsin an suah ding Pathian in a hleice in Abraham hnenah Genesis bung 15 siar uh. Na tesinfa pawl ramdang ah sal an tang ding i hrem an si ding i, asinain a hremtu pawl kha ka hrem leh ding i, lennak nasa zet in an suak ding ti kha bung 15 cang 13, 14 kiangkap hi siar uh nan hmu ding. Cumi khan a nun kha a uk ti ai kha si. Yo, cumi kha thupi tukmi. Cui a duhnak te kha Pathian nih tu ah Joshua cabu 24 ah a kimtir lawng si lo. Cui a kimtirmi kha kannih casiartu in kan theih ding kha in duhsak a si. Curuangah ngan dingmi tam zet lakah Joseph ih ruh lak a si thu le phum a si thu kha ngan a si. Cu mak lo te bang nan ti law. Curuangah, cule Joshua bung 24 le Semtirnak bung 50 karlak hi kum tampi a si. Nan theithiam tio. Kum tampi a si ko nain Pathian cun a thutiam kam rinsantu Joseph, a thutiam kam par ihsin duhthusamtu Joseph, duhthusam te a ruh hrang ih duhthusam khal kha a kimter e ti kha kan run hmu a si. Bung khatnak vek thotho a thutiam kam hi rinsan a va tlak em ve ti kha. Kannih cu kan ruh hrang hman, kan ruh hrang men si lo aw. Korin kuat khat bung 15 khi vun siar hnik uh. Kan ruh hrang men si lo. Kan taksa rori in kan tho sal ding thu pawl kha Ca Thianghlim ah kan hmu a si. Culawng si lo in kan taksa kha a ṭoih thei lo, a na thei lo, a sual thei lo. Yo, a sunglawimi taksa ah khan si a thleng awk ding. Cumi kha si. Kan ruh hrang men si lo in, tuin na mithmul hrang, na sam hrang tiang in ruahsannak na nei thei ti ai kha a si. Nan bang pang ding, ka cipciar tuk le. Cun, pakhat te, hitawk bung 24 a cem lam deuh lawng kha kan vun hai. Cumi pakhat te kan zoh thei hrihmi cu ziang si ti le cu hinah Joshua phumnak a um zawngah khan himi amai san ih Eleazar kha a thih thu kan hmu. Cuvek thotho in hi Deuteronomy dan peksalnak hi cabu panga a cem lamah khin Joshua le Eleazar an thih vekin tui a hlan Deuteronomy dan peksalnak ah Moses le Aaron an thih thu kan run hmu. Yo, an thih thu kan run hmu. Phum in a um. Cumi thawi a peh cihmi ciang si ti le cu an hruaitu thupi bik Moses a si le hruaitu, raldo lam khal ih hruaitu, Aaron a si le puithiam hnaṭuannak ih hruaitu. Cun tuṭum ah Joshua a si le raldonak commander dinhmun ih, miphun nih dinhmun ih hruaitu, Eleazar cu ziang a si? Puithiam lam ih sakhuanak ih hruaitu. Hi hruaitu thupi tuk pahnih an thih tikah cun ziangmi si rung um ci? Hruaimi pawl ziangtin an rung um tak pei ti a si. Yo, kha kha test tluk a si. Cu hruaitu pawl an thih tikah khan ziangtin si hruaimi, lo le hitin kan ti pei cu, Pathian ih milai pawl ziangtin an rung nung pei. Cucu rei lo te Thuṭhentu cabu khi vun zoh hnik uhla. Joshua cabu tu bung 24 ah kan um ih, Thuṭhentu cabu ah khin vun zoh sehla. A hleice cang 10nak ah, cule cuih san bung hnihnak, cuih san ih Israel mi pawl cu an thi ih, cuih hnuah hung suakmi san thar cu Bawipa siseh, Bawipa in Israel hrangih a tuahmi hmuahhmuah siseh, an thei lo. Cang 11, Bawipa ih hmaiah Israel mi cu an sual, Baal khuazing pawl an biak sawn, ti kha rung kha. Hruaitu ṭha neih lo a poizia kha kha si. Pathian thu rinsantu, Pathian thu vek ih kekartu an um nawn lo tikah, hleice in Pathian ih mi pawl kha lamzin peng an zawh a si. Asinain hitin kan ti pei. Vun bet ka duhmi cu thihnak thu kan rel te aw. Thihnak thu. Moses a thi. Cun Joshua cabu a cemnetnak ah cun Joshua le Eleazar an thi. Cutikah cun an thih tikah cun malte Pathian mi pawl hrangah thlaphan um za zet cu a bang. Asinain kannih ih kan hotu, kan Joshua cu a thi thei ve lo, a tho sal. Kan Joshua, Joshua cu thukam thar ah cun ziangtin kawh a si? Jesuh a si. Joshua ih sullam ziang si? Jehovah cu i runtu a si. So Jehovah in a run, Yahweh saves ti a si. Cuvekin Jesuh ih hmin sullam ziang si? Runtu. A mi pawl an sualnak ihsin a run ding ti si. Thukam hlun ih Joshua cu an sualnak sung ihsin run lam ai in taksa dan ih ral pawl sung ihsin runtu dingah Pathian ih a hmanmi, a mi pawl hruaitu dingah a hmanmi a si. A mi pawl khaltu dingah a hmanmi a si. Kannih Jesuh cu taksa men si loin thlarau sual sung ihsin in runtu, in khaltu a si. Kan vun hnai sin ding i, mitui kan relmi Moses khal siseh, a thi a tho sal nawn lo, leilung tlun dan ah. Joshua khal siseh, a thi phum a si, cutin thuanthu a cem. Aaron khal si thotho, kan puithiam sang. Yo, Aaron, hitawk Bible sung i puithiam sang. Eleazar puithiam sang khal a thi phum a si, a tho sal ti kan hmu lo. San Jesuh Khrih kan puithiam sang cu a thi phum in a um, tho sal a si. Cumi ah khin kannih khan ruahsannak kan nei a si. Cule pakhat te vun bet ka duh hrihmi cu, tuini cu khaikhawm pipi in ka ti vekin Genesis thupi zet mi tui khalah kan sal kha. Genesis cabu ah khin ziangmi si kan hmuhmi. Pathian i milai, mi turu zetzet kan uarmi zumnak hi kan pa Abraham, Isaac, Jacob khal siseh. Cun Genesis cabu i hmun le hma la tam bik tu, tui Joshua cabu bung 24 khal i a ruh thuhla in ngansakmi Joseph kan ngaisan zakmi khal a thi phum a si. Cu cem. Cun, ti vekin Moses a thi, Joshua a thi, cutin a cem thu. Asinain vun zoh hnik uh. Tui ṭum tho sal thu khalah kan siar leuhleuh mi. Matthai bung 28, Mark bung 16nak, Luke bung 24, John bung 21 karlak ah ziang kan hmu. Jesuh Khrih kan Joshua in runtu, kan puithiam sang bik cu a thi phum in a um i a tho sal a si. Yo, cumi ah khin hleice nehnak nasa seh kan phuang thei a si. Yo, hi thukam sun i, Pathian mi pawl aiin ruahsannak nung, ruahsannak fiang sawn kan nei a si timi te kha, thukam thar thawn ka run peh duahmi sisehla. Yo, so, Pathian i nehnak taktak cu amah Pathian ah a um a si. Moses par ah si lo, Joshua par ah si lo, Joseph par ah si lo, Abraham par ah si lo in amah Pathian kan aiawh i a thitu, phum i a ummi kan ai, thiam kan co theinak dingah Rom bung 4 cang 25 thiam kan co theinak dingah a tho sal mi Jesuh Khrih ruangah nehtu aiin nehtu kan si. Timote kuat hnih bung 1 cang 10 lamah cun anih cu thihnak abolish tu, thihnak siatsuahtu a si. Aw, thihnak khui ah na tur ti kan au theinak cu Jesuh Khrih thawhsalnak ruangah. Thawhsalnak um lo sehla kan zumnak hi a lak a si ding. Zaangfah za a um bik kan si ding. Asinan tu ahcun thawhsalnak ruangah mi van ṭha bik, yo, mi thluasuah, khual van ṭha bik kan si. Nehtu aiin nehtu kan si. Hi Jesuh Khrih thawhsalnak sungah Pathian i huham a um ruangah hi Pathian thutiam kam amah lala i ṭongmi, kei cu thawhsalnak le nunnak a si. Keimah i zumtu cu thi khal sehla an nung ding a timi Pathian thutiam parah ke kan kar vivo pei uh timi te kha tuini ah hi Joshua bung 1 le bung 24 a cem lam lawng aw, bung 24 cang 1 ihsi in khi 28 tiang cu kan zoh lo lo lo. A cem netnak le, a thoknak le a cem netnak Joshua khaikhawmtu kan zirmi sisehla. Thusuh duh nan um si le minit 5 tein caan kan vun hmang ta pei cu.